Ne ka 2 tarik ka sngi Musiang kawa man ka sngi wa le yong ka lehniam Behdieñkhlam ki khon ka Raij Jowai. Da man ko kawa lai beit heiwa kiwa kit kam niam da pynman ki ya yachem ha Mynkoi Pyrdi, Loompyrdi Iongpiah. Heiwa da wan chimbynta da ki khon na ka Kmai Raij chirup wa ki heh yong ka Seiñ Raij. Heiwa da yoh i klam na u President ka Seiñ Raij u H Toi, wa ki kyntien na u Dolloi ka Elaka u Puramon Kynjing. Manda kut ka yalang da lai ki cha Iawmusiang wow lai rah ya ki dieñkhlam, heiwa da chad ha waroh ki thaw niam ka Raij kam ha Biar ka Blai, ha Datlawakor, ha madan Chad Sukra, wa kiwi ki thaw. Deiwa chimbynta da ki phaw hajar ngut ki khon ka Raij Jowai. Hadien wa da pynpoi ya ki dieñkhlam ha madan Siatthong, neiliang ki khon Raij chiliang Raij da li thooh ki ya ka khnong Blai na Loom Soyung, yow rah ya ka cha madan Pohsawiar. Ynne da sakhi wa ki manbei wa ki khynnah kynthai da synran wei da pynphooh ki ya ka chad niam, heiwa da riam ki da ki sula wa miat chirup i ksiar wa i rupa. Manda poi ha madan Pohsawiar, u Dolloi da e u ya i ngooh i dem heiwa da pan ya i bha i miat yong waroh kiwa chong wa sah hapoh ka Raij, wei da e kti u ya i pyrnah khnong Blai ha u kni ka kur Nikhla, u Borki Nikhla, wow e u i ngooh i dem wa ka suit ka chor ha ka khnong Blai yow e ngooh ya ka Bei Rymaw, ki blai ki syiem, wei manda dep neini, ki khon ka Raij da rah ki jar jar ki dieñkhlam. Ya ki dieñkhlam da rah nadooh na madan Siatthong cha Biar ka Blai, wei hadien wa chad neini, da rah ya ki dieñkhlam hadooh wa poi jar jar ki chnong yow pynyeiñ ya ki. Ki khon Raij da rah wan ki ya ka khnong Blai, wow pynpoi ya ka ha madan Moosem, wa em haphrang ka yung wa leh ka chiliang Raij. I ngooh ya u Tre Kirot Kynrad, wa e bor e mynsiem, wa e lad wa e luti, wa ne toh ka sngi kawa le na ka sngi wa khloo, sngi wa kyntang yong u Tre Kirot, wa e hukum ya nga u Ñiaw Mynta, wow yachaan lang chirup wa ki blai ryngkaw, ki blai samon, blai chnong, blai thaw, blai yung, blai sem, chirup wa ki ma ki woh, kiwa rim, kiwa jah, kiwa da man kam ki sania ki saret. Ai cha ki bor, wa ya ngooh blai lang e, neibynta i sñiawngooh ya i burom ha kani ka sngi kawa le. Sñiawbha, kiwa em mo wa chong heini, ki mo ba yong ki bo a ka sai. Ki hukum wa ki adong, kiwa me da booh da wiang ya nga u Ñiaw Mynta Ñiaw Sung. A Kynrad na ka pyrthei yong wa la kriah, o me da jied ka u chakri u yong me, wow yahluti ya u Ñiaw Mynta, wow wan chong basa chi sla khyndaw pyrthai. Emlang sahlang ka miat miat ha yong ka niam ka rukom ka dustur ki riti, yow kmai ka chnong, yow kmai ka thaw, yow Kynrad. Katkam ka hukum ka yong me, ka chwa na lad, kawa wan pait wan yung yow khon Ñiaw Sa Ñiaw Sung chi pyrthai. Hapyrdi ki chaad ki kmen, ka niam ka hukum, kawa da e da bun i a Kynrad. Kawa da neh, kawa da sah pateng, hadooh ka sngi ka rta ka yong i. Kynrad, im bar im thiang, na ktien, na radang, ha tympong, ha nga u long suk long jor. Katæ Kynrad, pyntheng i kani ha ka kot ka yong nga, hei pyrtuit i nam yong me, u Tre Kirot, im Blai wa khlieh kam, e wa nga, chi jang. Ynne toh ka sngi wa le yong ki soo sngi le yong ka jingpyndep niam ya ka chaad niam Behdieñkhlam, kawa ka Raij Jowai hapoh ka elaka Jowai da pyndep ko ya ka jinglicho ya ki dieñkhlam na Iawmusiang, kamjooh leh ya khnong blai na Lumsoyong. Ka jingpyndep niam yong ynne ka sngi man ko ka dak kawa nyngkong, kawa khmat ka Blai Yaw Blai Syiem, e ngooh e dem e neibynta ki khon ki riot, ki paid ki phlang, kiwa wan na kylleiñ sawdong, na mihsngi sepsngi, phang Bhoi phang Dkhar, wa man kiwa chait kiwa khiah, kiwa eh kiwa khlan, khamtam kiwa im hapoh ka elaka Jowai, hapoh ka Raij Jowai, yoh ki kha roi kha par, yoh ki dap u kot, yoh ki leh u dep, yoh biang ka buit ka bor, yoh man i skhem skit yong i maya niam maya rukom, i maya blai maya syiem katkam ki hukum wa ki adong. Kawa ar ka bynta kawa bood, kawa ki dieñkhlam lane ki dieñseh dieñchan, ki man ki thaw yoh jait yong ki kti yong ki blai ki syiem, kiwa ma kattæ u lai li rah noh ya ki cha ki loom ki pdeiñ yong ki, wow yoh u pynyeiñ jar jar u loom pdeiñ. Kini ki dieñkhlam toh ki dieñ duhai, ki dieñ kyrpad, kiwa ki thaw yoh jait yoh kti yong ki blai ki syiem, kiwa deiñ da ka hukum, pynyeiñ da ka hukum, pynpait da ka hukum, wei u rah leh da ka hukum. Ka hukum toh kawa e bor e mynsiem ya ki loom ki pdeiñ, wow em i yatoh jingmut, i yatylli, wei kamjooh leh wow em ka jingkitkhlieh neibynta wow chait u chnong thaw, wow chait u paid u phlang, wow chait u khon ki riat. Kitæ toh ki bynta ka jingpyndep niam yong ini ka sngi, nadooh na Iawmusiang cha ki loom ki pdeiñ, kamjooh leh kat u poi ha Moosyiem man, wow em ka jinge ngooh e dem ya ka khnong blai, ha kawa u Pator u e i pyrnai pyrtin ha kti yong u Kñi Nikhla, kamwa nga u Dolloi e u Kñi Nikhla heitai hapoh Sawiar ha Iawmusiang. Khublei chiboon, ka Behdieñkhlam kawa suk ka kmen, e ngooh ya u Blai ya ka jingkyrkhu yong u, wa kam ngooh wa dem wa pan wa dun, u yoh i bneiñ khyndaw wa chirup da yoh u ya sakhi lang ya ka jingkmen, ka jingchad lang wa i pyrthai wa i mynder. Kyrmen skhem wa mynstep ka sngi ka sngi khadduh, u Blai daw yoh war ai chooh chooh i, hei wow e pyndep niam ha ka luti kawa yoh i ka jingkmen, wa kawa bha kawa miat, kawa pooh kawa phiñ, wa kawa yoh chong khia chong khun. Khublei chiboon chi hajar. Shillong, North Shillong, Mawsynram. Mawsynram kynda da boon ki rtap, da boon ki rwiang. Hadooh ynne ka step, ynne ka sngi, nga u teiñ khon, nga u teiñ ksu. Napoh ka chnong, napoh. Ya ki khon yong ka chnong waroh. Ngooh ya phi ki tnga ki syrep, ha ngian ngian yong i, wa emlang phi katni, chirup wa u Blai Trai Kyrot Kynrad, ha chirup ha khlum yong o, ha phi ki tnga ki syrep yong ki yung ki sem waphær waphær, phi ki tnga ki syrep yong ki kur ki jait waphær waphær. Tæ e kyrkhu kyrdoh ya ka yung ka sem yong phi jar jar, e kyrkhu kyrdoh ya ka chnong ka thaw. Kamwa da pyndep ya ki kam, da yoh e na bha ya kani ka dieñseh ka dieñchan, da yoh e na bha ya kani ka dieñkhlam, wow pynyeiñ i myntu. Tæ daw pynemkam ya ki doh i khon yong pha ka Bei Rmaw. Tæ mynta,